Bonjour à tous. Mersi a tou bann lapres ki vinn kouver nou konferans de pres zordi. Gras a zot lemedia ki nou mesaz pe pase atraver Lil Moris e atraver lemond antie. E nou ankouraz zot tou bann lapres ki la, ki vini dan nou gran rali ki nou pe organize le 15 novam. E zot osi, zot lavwa de san vwa. Mersi a tou nou bann internot ki pe swiv nou an live an se moman. Bon, mo panse zot tou anvi kone kifer Front Commun li finn forme. Linisiater de Front Commun, Lavwa Lepep, se nou kamarad Georges Ayan, ki malerezman li pa kapav prezan zordi. Me li ti prezan dan nou premie konferans de pres pou anons lapres ki nou proze dan lefitir e tou nou bann aktivite ki nou pou fer pandan 4 an, ziska lavey de zeleksion. Biensir, si gouvernman pa backpedal e pa retourn nou pansion 60 an kom avan. Nou espere ki Lalians de Sanzman, li pou ekout nou. Li pa pou fer lasourdorey kom lansien rezim, ki ti fer lasourdorey e get zordi, 60-0 li finn gagne. Front Commun Lavwa Lepep, se enn konba sitwayenn, apolitik. Nou pe fight ziskobou. Parski nou ena a ker bann ti dimoun e laklas mwayenn ki pou soufer lor sa reform de pansion iniversel de 60 an, ki gouvernman li finn repous li a 65 an. Nou trouv sa inzis e arbitrer. Front Commun Lavwa Lepep, se enn regroupman de bann sindikalis, bann aktivis, platform Pa Tous Nou Pansion 60 an e bann profesionel. Zot tou ti pe fight dan zot kote, e gras a nou kamarad Georges Ayan, li finn gagn lide, li dir kifer nou pa zwenn ansam, kifer nou tou nou pe fight dan nou kote. Nou fight tou ansam, nou form enn sel lekip, kar linion fer lafors. Nou tou, mo sir tou bann internot ki pe get nou an se moman, zot pa dakor ki gouvernman li finn repous laz de pansion 60 an a 65 an. Kar lapansion iniversel 60 an, se enn drwa aki e fondamantal ki nou bann anset finn fight pou sa. E zot pa pou gagn drwa tous li. Al get bann komanter dan Facebook, TikTok e lezot rezo sosio. Gete konbien de kritik bann minis pe gagne akoz reform pansion. Lepep ankoler e pa dakor ki gouvernman finn koup nou pansion iniversel 60 an. Nou trouv sa inzis, arbitrer. Donk, nou invit lazenerasion X, zenerasion Y e lazenn Z vinn partisip dan nou gran rali samdi le 15 novam a 14 er akote Beau Vallon Mall, Mahebourg. Vinn fer antann zot lavwa. Pa res deryer zot zone de konfor. Pa res deryer zot lekran. Pa res deryer zot portab. Pran aksion avan ki li tro tar. Pa dir non ki mo tro zenn, non, mo ena zis 30 an, ankor letan pou ariv 60 an. Me non, letan pas vit, mo bann kamarad. E ti moman zot trouv zot ariv 60 an, zot pa pe kapav travay. E zot pou dir, ayo, si mo ti kone mo vinn dan sa rali la pou fer antann mo lavwa, me li tro tar, mo bann kamarad. Alor, nou dir zot, avan ki li tro tar, vinn partisip a nou gran rali. Vinn partisip dan zot loto, moto, velo. Lepep, aret dormi. Et kouraze, aret per. Un peuple qui a peur est un peuple enchaîné. Un peuple qui n'a pas peur est un peuple libéré. Et lavwa de san vwa. Partisip dan tou nou bann aktivite ki Front Commun Lavwa Lepep pou organize. Li ler ki zot pran zot destin dan zot lame. Li ler ki zot aret per. Vini, solider avek Front Commun Lavwa Lepep. Ankouraz nou pou kontign fer nou bann aksion. E nou et lavwa de san vwa. E mintnan, san pli tarde, mo pas laparol a Lancy Bibi, Lancy Bibi, ki le prezidan de la GWF, General Workers Federation. E mersi, mersi kamarad ki pe prezide. Mersi. E kouma lapres kone, lepiblik kone, nou ti, kan ti anons zisteman labolision du BRP, laklas sindikal, nou ti met sir pie enn fron komin ki ti apel laplatform sindikal. E platform sindikal, li finn evolie, linn fer plizier manifestasion. E donk, azordi, nou santi ki nou bizin plis elarzi sa platform la, parski apar laplatform sindikal, ti ena plizier lot antite ki ti pe pran pozision kont lareform de lapansion. E se ainsi ki nou finn met sir pie le Front Lavwa Lepep. E donk, Lavwa Lepep mintnan, li pou pous sa batay la ankor pli lwin, par lefet ke nou pou ena la enn premie manifestasion le 15 novam a Mahebourg, me nou pou bras ankor pli larz. Lavwa Lepep, li pou fer letour de Lil Moris dan diferan distrik, kot nou pou al mobiliz bann dimoun, nou pou al konsiantiz bann dimoun e fer bann dimoun pran konsians seki finn sanze dan lafason ki pe pey azordi lapansion de vieyes. E kouma nou tou kone, kit a nou repete, se ke a okenn moman, pandan lakanpagn elektoral, sa size la ti dan laktialite. E azordi, mo pran lapenn amenn devan avek mwa le manifeste elektoral du gouvernman. Dan le manifeste elektoral du gouvernman, a la paz 24, ena enn sapit konpletman ki li koz sir le senior. E ladan li vinn dir ki, okontrer, li pou amelior lavi bann dimoun aze. Ok? Limem li vinn dir ki li pou ogmant lapansion de vieyes e ke non selman li pou ogmant lapansion de vieyes, me osi se ke lapansion li pou indexe lor linflasion. Donk, kouma nou trouve, sa se a la paz 24. A la paz 58 de so manifeste elektoral, li vinn ankor dir, o sapit 3, li vinn, pardon, sapit 7, li vinn dir accorder une attention particulière à nos pensionnaires et à nos aînés en veillant à leur bien-être et à leurs besoins. E sa, li enn mo tre, tre for, li enn paragraf tre, tre for. Olie azordi, kan finn pran pouvwar, olie ki amenn zisteman sa konfor pou sa bann dimoun aze la, zot finn trouv pli fasil pou eliminn zisteman lapansion de vieyes. Ok? E seki plis ankor intrigan, se ke dan le diskour program, le gouvernman vinn dir, government has received, au paragraphe 4, government has received a clear and overwhelming mandate for a drastic change of course and to chart a new development path. Government seeks not only to respond to the aspirations of the people and to honor its electoral pledges, but it will also forge a social pact with the people. Li pou forge a social pact with the people. E sa, enn mo tre, tre for. Olie ki li fer enn social pact avek lakominote, avek lepep, nou trouve ki azordi le gouvernman pe dirize san konsiltasion, non selman avek laklas sindikal, san konsiltasion avek les ONG e san konsiltasion avek personn. Koumsidire, finn ena enn baryer, finn ena enn kasir, enn kasir ki vinn tre vit. Mem pa enn ane apre lezeleksion zeneral, finn ena enn kasir ant ladireksion, le gouvernman, ki sa pep la finn plebisite dan eleksion, finn donn li enn clear mandate, e samem azordi, koumsidire, finn desevwar lapopilasion. Donk, nou an plin pie dan sa mision, setadir ki pou fer respekte laparol done. Donk, le gouvernman, nou pe fer ankor apel, ankor ena letan pou fer ankor sanzman, pou retourn ankor e diskit avek laklas sindikal. E la osi, nou trouve finn met sir pie enn komision, enn komision kot laklas sindikal mem pa mem reprezante ladan. E mintnan ki nou aprann dan zournal yer, atraver konferans de pres sa komite la, ki mintnan ki li pou al zwenn bann diferan parti pou diskite. Or, nou pa finn mem parti prenant dan le Terms of Reference. Alor, donk, nou pa tro kone kot tousala pou al fini, me nou, nou mision, se ke nou bizin gard lapopilasion averti, e lapopilasion, nou bizin gard sa dan laktialite, e lapopilasion bizin kapav fer antann so lavwa. Donk, ankor enn fwa, nou fer apel a lapopilasion, a tout le kominote, a tou bann ONG, a tout laklas sindikal, pou soutenir sa lamars ki pou, premie lamars ki pou ena le 15 novam e ki pou swiv ankor par dot lamars. Mersi. Mersi, mersi, misie Jean-Claude Bouvier. Mintnan, mo pas laparol a nou deziem intervenan, se misie Deepak Bellizine, ki enn sindikalis, prezidan de la Fédération de Parastatal Bodies and Trade Unions. Li osi enn travayer sosial, osi manm de Consumers Union. Mersi, Linda. E mo osi, mo salie prezans tou bann kamarad prezan e donk tou bann kamarad zournalis. Donk, se enn konba de long alenn ki nou pe amene. E sa konba la, kouma kamarad Bibi inn dir, se ki se enn konba ki nou ti bizin amene, nou koumans amenn li o nivo sindika. Me biensir, se enn konba ki nou trouve, se enn konba ki pou bizin amene de long alenn. E biensir, kan sa formasion la finn pran nesans, nou finn trouve ki nou ena nou plas, e sirtou ki, mo kapav dir, pou nou, mo pe koz plizoumwin lor mo federasion, nou bann anplwaye di gouvernman, donk nou pa le tro politiz li, li vinn enn zafer politik, non. Li enn konba ki pe amene pou tou dimoun dan sa pei la, e konba la, nou pou bizin gagn li. E sirtou, mo ti a kontan nek sit enn konba ki inn amene depi lontan, kot ti pe dir sime la, li bien, bien lwin, bien, bien long, lasours kot nou tou pou al bwar. Donk, nou ena enn konba pou amene. E sa konba la, bann dimoun ki trouv zot dan pouvwar finn fer nou reve sa. Finn dir ki Leta Providans bizin konsolide. Ki li le Premie Minis, ki li le Vis Premie Minis, zot tou pe koz sa Leta Providans la. Sirtou kan nou fek fet aniverser Per de la Nasion, Sir Seewoosagur, le Premie Minis inn dir nou ki Sir Seewoosagur finn met le zalon e limem ki finn koz sa, limem ki finn enn de bann pionie ki zordi nou gagn enn pansion iniversel. E sa pansion iniversel la, fode pa ou touse. Kan mo trouv komite de exper, mo pe get bann komite de exper, me kouma finn swazir zot? Ki sa bann la sa? Kan mo trouv enn zenes ladan vinn dir, ou kone, fode pa nou fer bann politik asiste. Me eski pa finn analize? Eski pa finn analize ki nou saler ete dan sa pei la? Eski pa finn gete dan lepase? Enn pase tro lwintin, dimoun ti pe gagn 1500 roupi, pe bizin amenn enn konba, nou pe gagn 17500, lerla gouvernman bizin donn asistans pou dimoun zwenn le de bout. Ou pa finn trouv sif statistik, prev alapwi pe dir ou, enn dimoun li pe bizin anviron 28, sa 2023, anviron 28000 roupi pou li viv. Donk sa, tou sa bann zafer la, bizin pran konsiderasion. Pe dir, bizin met enn kas akote pou nou vie zour. Pe dimoun andete, ou al get biro statistik, tou dimoun si andete dan pei la, li dwa le lozman, li dwa so bann elektromenaze, si ena enn loto, ledikasion, tou kiksoz ki ena dan so lakaz, se li bizin pran det. Donk nou angorze. Propensity to save, zero. Nou andete. Dayer, dir nou ki omilie lemwa, Navin Ramgoolam mem li ti pe dir, omilie lemwa, nou kas fini. Kan nou al laboutik, nou pouvwar dasa, mo pe koz osi antan ki asosiasion konsomater, Consumers Union, kan nou al laboutik, tou pri finn monte, finn pran fles. Nou pa pe kapav aste kiksoz, malgre ki le gouvernman finn donn so 2 miliar zordi, nou pa kone, inn donn sink, sis lartik, inn swadizan bese, me tou kiksoz pe flanbe, e la nou pa konpran kifer pe tarde pou donn, pou extend sa pou bann lezot lartik, donk bann lartik de baz, e anmemtan nou pe tann dir, ti fek bes dile, nou pe tann dir bann pri letie, yaourt, et cetera, tou sa ek dile pou monte. Disik finn monte extra, tou kiksoz ki ek disik, ou kone, finn monte extraordiner. pe dir akoz diabet, me selman pena okenn fasilite pou aste bann manze diabetik, li telman ser. Donk, nou, nou pe dir, fode ki nou sovgard sa Leta Providans la, e kan kamarad Bibi finn koz le Social Pact, se enn de rekomandasion ki nou fer depi 2014. Se enn rekomandasion di Biro Internasional di Travay. Nou dir ti bizin enn Social Pact, lerla ou diskit ansam avek bann fors viv, avek bann mouvman sindikal, ki proze di gouvernman. Gouvernman vinn ek enn seri proze. Me eski proze la ena konsansis? Eski proze la pou met an pratik ouswa zis apre nou eleksion? Se sa laklas, seki nou repros laklas politik konfondi. Zot vini ek bann bel, bel proze, epi kan zot eli, tou rant o frigo, lerla kontign kraz laklas travayer. Zordi, letan sa komite dexper finn dir, kone lanplwayer bizin aret donn lasistans travayer, li extreman danzere. Eski lanplwayer pa pe dikte, sirtou ki nou ena enn ex-reprezantan de MEF ki pe asiz dan sa komite dexper la, donk nou per terib. Donk zot pe demantel tou e pe met sa dan, savedir dime nou sistem Leta Providans pou fini, nou sistem pansion. E pansion, mo pa kone ki zot pe fer, zot pe koz pansion non kontribitif, ki nou, nou dir, se enn kas ki takse sa, takse nou sa, lor nou latet ki tir sa kas la. Donk, ou bizin kapav mintenir dimoun, e le nosion de public utility. Bann dimoun bizin kapav viv dan sa pei la. Le gouvernman, savedir kan bann dimoun tom andeor sa sistem la, zot pe tom andeor, le gouvernman li bizin vinn a la reskous sa dimoun, pou ki dimoun kapav viv, sirtou bann vie dimoun. Mo ti a kontan nek sit enn exanp, seki pe arive dan sid Lamerik, Venezuela. Samem, dayer, mo'nn tann bann minis koze, zot pe prevwar dan 10 an, 15 an, 20 an, nou pou gagn enn popilasion petet 70% pou vie, me seki zot pe fer, zot pa pe investi dan bann zanfan, zanfan osi, tou so allowance inn koupe la. Zanfan nepli gagn allowance, ou kone ti pe gagn allowance 3 an, nepli gagn allowance, e bann zanfan ki ti pe gagn lasistans pou al swiv kour liniversite, sa osi finn koupe. Donk, nou pe gagn enn seri kiksoz pe koupe. Donk, eski dimoun pou kapav kontign viv, ouswa pou ena enn exod de bann dimoun, ena enn depopilasion, olie ankouraz popilasion, kouma boukou pei pe fer, ankouraz bann zenn pou gagn zanfan, pa pe fer li, pa pe donn lasistans, donk, ena enn exod de bann travayer konfondi, tou grad konfondi, pa zis bann seki nou apel brain drain, me tou. Ki li enn travayer maniel, ki li enn lezot travayer, zot tou pe kit Moris parski saler mem ba, nou saler ki nou gagne, li pa ase pou nou viv. Donk, se poukwa nou pe dir, bizin zalouzman, kan pe koz sa pansion la, li ti pe vinn a nou reskous. Nou travay pandan tout long enn lavi ek enn saler ba, enn saler derizwar. Lerla kan nou ariv nou vie laz, me nou pena saving, nou ena enn ta depans pe vini. Donk, eski si ou pa soutenir nou, nou pa pou tom dan lamizer nwar, nou pa pou ariv seki pe arive, kouma nou pe dir, dan enn pei kouma apel Venezuela, kot bann pov tom dan lamizer, vinn mandian, ou pou regagn sa period kot ou pou trouv bann dimoun, ti arive enn period kot nou ti, erezman, lamandisite ti diminie dan Moris, zordi ou trouv tou pe refer sirfas. Donk, nou pe dir le gouvernman, li so rol prezerv Leta Providans, e sirtou sa de partner, de ou trwa partner ki dan gouvernman la, se bann partner ki emann de laklas travayer, nou pe dir zot, zot bizin revwar zot stratezi. Si zot anvi kontign roul pei, zot bizin roul pei la, kouma dir, put people first. Se laklas travayer, bann ti dimoun ki bizin divan, non pa bann gro, gro aglomera, bann dimoun ki gagn, kan pe met zot deor, zot travay 9 mwa, ou kone zot pe lev par 5, 6 milion pi ale, se sa bann kalite dimoun la, ou pe travay tout long ou karyer, kan ou ale, enn pansion derizwar ki ou pe gagne. Donk nou, nou pe dir, reget tousala, nou panse petet enn sertenn erer kapav zot fer, reget tou, gete eski ou pou laklas travayer, ouswa ou pou zis bann ponp posedan dan sa pei la. Donk, mo terminn lor la, mo fer enn lapel ek tou bann kamarad, tou bann kamarad konsomater konfondi, tou bann kamarad dan kor pa etatik, e mem nou reprezant, kouma ou kone, nou, le pli gro santral, Congress of Independent Trade Union, nou pe invit tou nou bann manm, oubien zot tou, desann le 15, vinn dan Mahebourg, e kouma nou pe dir, sa se nek enn deba, enn long lalit ki pou bizin amene, nou pou amenn li ziska lafin, e tan ki gouvernman pa sanz so politik, nou pou touzour lor terin pou amenn sa konba la. Mersi. Merci pour l'intervention, Monsieur Deepak Benedine. Maintenant, on passe la parole à Monsieur Clive Parisienne, vis-prezidan de UPSEE, Union of Private Secondary Education Employers. Bonzour tou bann kamarad. E mersi boukou. Mersi Lefront. Nou, kote bann ledikasion, nou gro problem, ok, nou pe demann retourn nou pansion. Parski sa, li bien inportan. Kifer li bien inportan? Parski, enn, premierman, pa'nn gagn okenn lavi sindikal, ok? Pa'nn demann nou lavi, okenn sindika, pou gete ki nou panse, ki nou pa panse desi. Enn. Deziem, ekout bien. Avan, lavi ti difisil dan Moris, ok? E gouvernman ti kapav pey pansion. Aster, nou sistem lekonomi korek, bien, me pa pe kapav donn nou pansion. Dir nou, non, pa kapav gagn pansion, 60 an. E kifer? Ki rezon? Alor, sa rezon la, nou bizin kone kifer. Pa fini, nou gagn nou bann fonksioner, ok? Nou andete, nou fek dir, nou andete, zot pa kapav fer enn saving, ok? Pou zot pey zot bann det. E zot inn fini programe sa. E la, dan 55 an, inn fini programe ki pou fer, ki pa pou fer. Me la, pe tir so pansion. Kouma li pou fer sa? Ena pe anvi arete. Ok? Ena bann fonksioner dan nou kote, zot fini gagn burnout. Zot pe anvi arete, dir zot bizin kontign travay. Pa posib. Hein? Alor, sa bann det la. Plis lor la, nou ti pansion ti pe ed nou pou kapav medikalman, lasante, tousa. Parski pa krwar kan nou fonksioner, nou pa malad. Ok? Ena gagn burnout, ena pe kriz kardiak, ena enn ta problem nou gagne. Ok? E sa ti pansion la ti pe ed nou boukou. Alor, mwa, mo demann zot, ok? Tou bann ansegnan, mobilize pou le 15 novam, ok? Vinn dan Beau Vallon, Mahebourg, hein, pou sa rali la. Fode pa personn bes lebra pou zot, nou bizin kontign nou konba. Mersi boukou. Mersi, Misie Clive. Maintenant, on passe la parole à notre dernier intervenant, à Maître Sanjeev Teeluckdharry. Maître Sanjeev Teeluckdharry, ki avoka o baro, ki pa finn ezite pou met plizier kes an kour pro bono. Par exanp, la, kom lakart didantite biometrik, vaksin Covid forse, kont le réenregistrement de SIM card, kont l'extension de pension universelle de 60 à 65 ans. Mersi, Maître Sanjeev Teeluckdharry, ki finn zwenn nou lekip Front Commun, Lavwa Lepep, pou aport boukou kontribision dan nou konba sitwayenn, kan ou ena a ker lasoufrans de bann ti dimoun e laklas mwayenn. Mersi. Mersi Linda, mersi Deepak, mersi Clyde, mersi Jack, mersi Clancy, e mersi a CTSP, Reaz e Jane, ki pa prezan zordi, e mersi osi a Nishal Joyram, e mersi egalman a nou kamarad Georges Ayan. Be, nou finn form nou an enn fron komin. Ena tou bann sindika, FTU, CTSP, FB, BOU, GWF, MLC, UPSEE, FPU, ena plizier ankor bann lezot sindika. Right. Sindika, aktivis e profesionel pe mobilize. Sakenn ti pe konbat de so kote, sakenn finn desid pou rasanble. Pou rasanble kifer? Parski li enn problem ki konsern tou dimoun, tout lapopilasion konserne, e osi bann zenerasion avenir. Zordi oubien ou pe mars marse, demin ou pa kone, ou kapav gagn bann problem lasante. E a laz de 60 an, ou pena sa kouraz pou kontigne travay kouma ou ti pe travay kan mo ti ankor zenn. Par exanp, bann travayer manuel, seki fer travay fizik, me mem bann profeser, bann intelektiel, zot gagn seki nou apel burnout, kouma Clancy fek dir nou, kouma Clyde fek dir nou. Burnout, setadir mantalman ou'nn epwize. E la, mo pe pans a tou bann profeser, lekol primer, lekol segonder e osi bann lecturer ki fer enn travay mantalman epwizan. E a laz de 60 an, sa pansion la reprezant enn soulazman. Li bon pou fer resortir, le 2 novam, nou finn rann omaz a nou bann tribe. E li exak pou fer resortir ki Parti Travayis di Dokter Maurice Curé finn amenn enn konba pou fer pansion vinn enn drwa legal an 1951, e osi enn drwa ki rekonet an 1958. E li osi inportan pou fer resortir ki sa konba la finn koumanse avek langazman, langazism, setadir bann travayer angaze ti pe negosie avek bann kolonizater. Apartir 60, zot nepli ena kouraz, bizin donn zot enn form alokasion. Ti ena an 1930 Comarmond Fund. E apartir de la, laklas travayer finn mobilize e mem gouvernman kolonial finn trouve bizin met enn file de sovtaz pou sov lapopilasion kont lapovrete. Se pou sa, an 1951, introdwir pansion, me met enn means test, seki ena lemwayin pa pou gagn sa pansion la. 51 a 58, pansion ti opsionel e pansion ti a laz de 65 an. An 1958, pansion vinn a laz de 60 an e pansion ogmante, ti 20 roupi, li vinn 22 roupi. E alepok, sa ti reprezant enn som pou sa travayer la, dan so vie zour, pou li fer fas a lavi. E enn gran depite, listwar pa rekonet li, li apel Francis Sadien. Seki li'nn dir an 1958, li valab zordi, e mem Nasion Zini finn rekonet seki li pe dir, li valab. Kifer donn dimoun pansion a laz de 60 an? E gouvernman kolonial finn oblize lezifere. E so rasionel, setadir enn personn kouma enn konsomater, li depanse. Li kapav pa pe travay, li deza enn konsomater. Lor tou prodwi ki li pe aste, ena tax. Zordi, si ou pe depans 100 roupi, fasilman ena 35 a 40 roupi, parfwa plis, tax pe al dan lakes gouvernman. Deepak Benedine fek dir bann prodwi ki ena disik, bwason gazez, ena preske 70 a 75 poursan tax. Sokola, labier, rom, mem lesans, lesans ena plis ki 55 a 60 poursan tax. Setadir gouvernman so lakes, so lakes apel sa Consolidated Fund. So lakes ranpli apepre trwa kar, 75 poursan avek konsomater so bann tax ki li pe peye, setadir TVA. Leres par income tax, ena bann lezot tax, road tax, deklarasion, lamann, et cetera. Setadir konsomater pe roul sa bidze pou gouvernman la. Pe tir dan ou pos, setadir 75% reveni Consolidated Fund, se ou, ou pe kontribie. Ou pe kontribie pou tou saler. Saler dan servis sivil, saler depite, pansion minis, depite, premie minis, prezidan. Mem zot pansion, tou pe sort ladan. Ler zot dir ou ser sintir, zot pa pe ser sintir pou zot. Eski minis, depite, premie minis, prezidan pe dir zot pou diminie zot lapey, oubien zot pou diminie zot pansion? Zot pa pe dir sa. Zot pe dir ou, ou bizin ser sintir. Malgre ki ou kontribie, atann 65 an, lerla ou pou gagn sa pansion 15 000 roupi la. Eski li lozik? Kone sa lalwa ki'nn pase, seksion 39 Finance Act, se desizion politik pli move, desizion ekonomik pli move, desizion sosial pli move depi ki Moris existe. E zot pa pe pran an konsiderasion ki bann dimoun, boukou dimoun pe atann sa pansion la kouma enn soulazman pou zot kapav tir rasion apartir laz 60 an. Zot kapav travay mwins. E ki pou arive kan sa mazorite popilasion ki pe atann sa pansion la pa pou gagn sa a laz de 60 an, 61, 62, 63, 64, 65? Pandan 60 mwa, pa pou ena kas pou tir rasion, pou aste medsinn, pou bann lezot depans. E ou kapav kalkile, kriminalite pe ogmante. Sa dimoun ki ti pe depann lor sa larzan la pou aste komision, ki li pou fer? Insekirite pou ogmante, fristrasion pou ogmante, dimoun pou vinn plis alkolik e sintetik pou ogmante. Li pou vinn difisil. Ou pou bizin pran bodyguard pou al sipermarse, ou pou bizin pran bodyguard pou al dan bann plas piblik. E bann zenn pou trouve, be sa li enn de bann mezir ki pou dekouraz zot res dan Moris. Laz 60 an, pa pe gagn pansion, pa pe bizin peye pou letid iniversiter a tan parsiel, tax pe ogmante, TVA sey finn ramne a 3 milion pou bann ti biznes, tax lor loto, loto ki kout 1 milion pe kout 2 milion. Setadir gouvernman pe gagn 1 milion anplis lor enn loto. Koumsa, ena bann lezot mezir ankor kot popilasion pe dekouraze. Kone zordi Mamy Ravatomang pe donn so lanket dan FCC. Kan ti aret li, mo ti panse, be Moris, nou ena deza bann rekin blan, FCC deza bloke avek tou sa bann lanket la. Aster bann megalodon pe sort Madagaskar, ti mama pou sort Lafrik pou vini, eski FCC pou fer lanket ladan? Eski nou resours nou bizin pran pou fer lanket lor bann zafer ki konsern bann etranze? Me mo ena pou dir, bien bizin fer lanket dan bann zafer parey. Parski sa megalodon la, so bann kas finn vinn dan Moris atraver bann gran, gran labank komersial, bann gran, gran chambers avoka, bann gran, gran firm kontab, bann gran, gran lazans imobilie. Ou pe al aste enn morselman, ou pe al aste enn ti lo, 10 pers a 15 pers. Li, li pe vini, li pe aste morselman lamem. Ou pe al aste enn apartman dan enn blok, li vini, li aste blok lamem, e ena spekilasion, ena seki apel black economy. E sa bann miliar la, pa depi zordi zot dan Moris. Depi 16 bann ane, sa bann miliar la finn rant dan Moris. Bizin fer lanket. Bizin kone sa bann larzan mal gagne la, kot finn ale, dan kisannla so pos finn rantre, e dan ki parti politik so lakes sa bann larzan la finn rantre. Finn ariv ler pou met lord. Me avan met lord, nou pe dir zot koumsa, pans popilasion. Popilasion ti vot zot lor baz zot manifes, a okenn moman zot pa'nn dir zot pou ogmant pansion, zot pou fer li vinn 65 an. Okontrer, an zanvie, pansion ti 14100, zot inn fer pansion vinn 15000 roupi. Dan program gouvernmantal ki prezidan finn lir, a okenn moman pa ti dir pou ogmant laz pansion a 65 an. E zis dan diskour bidze, nou pe aprann kouma tou dimoun ki pansion pe ogmante, laz pe repouse a 65 an. Li kapav enn fe divers pou bann politisien, me li enn trazedi pou lapopilasion de Lil Moris. Li enn trazedi pou zenerasion aktiel e osi pou zenerasion avenir. Ler est tre, tre grav. Se pou sa zot trouve bann sindika pe reazir. E bann sindika pe reazir apre kou, parski pou lapremier fwa dan listwar de Moris, finn fer bidze, apar pou Covid, pa finn ena konsiltasion tripartit, pa finn ena reynion tripartit. Minis Finans ti enn tradision zwenn tou bann sindika. Me nou pa finn trouv sa. E apre kou, zot pe reazir, zot devan fe akonpli. E popilasion osi devan fe akonpli, enn lalwa ki finn vote par enn parlman ki ena mazorite absoli, 60-0. Donk, ena enn challenge. Ena enn challenge. Bon, mo bann konfrer finn swazir pou al defann mami, me mwa mo finn swazir pou defann ou, ou lintere e ou bann zanfan so lintere. Se akoz de sa mo finn met kat plint konstitisionel. Setadir nou pe atak konstitisionalite seksion 39 Finance Act. Nou pe dir ki sa lalwa la, li antidemokratik. Moris, se enn leta souverin, se enn leta demokratik. Eski finn konsilte popilasion? Eski finn ena referandom? Eski finn ena diskision? Eski finn ena white paper? Eski finn donn notis? Eski ti met dan manifes elektoral, vot mwa, mo pou ogmant pansion, mo pou fer li vinn laz 65 an, mo pou kokin 15000 roupi sak mwa dan zot pos, mo pou kokin anviron 200000 roupi par lane depi dan zot pos, mo pou kokin 1 milion roupi par personn. Par menaz, mo pou kokin 2 milion roupi. Mo pou apovri zot par 2 milion roupi. Eski ti anonse? Ena gran, gran sindika, ena Paul Bérenger, Ena Ashok Subron. Clancy pou dir ou, Ashok Subron ti dan GWF pa lontan. E gran, gran diskour li ti fer kan li ti sindikalis. Zordi ki arive? Zordi ki arive, enn fwa ou gagn Marokin ministeryel, enn fwa ou gagn loto ofisiel, ou finn bliye tou kamarad sindikalis ater. E Bérenger osi parey, li finn mont so karyer politik lor dadak bann sindikalis depi 1969. Li pe koz koze travayer, me zordi ki li pe dir? Pran ou kritik al lakaz. E ki politik zot pe devlope? Zot pe amenn politik nepotism, met tifi la, met zann laba, met belser laba. E tou sa bann larzan la sort dan Consolidated Fund. Bérenger, Bérenger so tifi, Bérenger so zann ki finn deziste, Bérenger so belser. Tou sa bann lamone la, bann saler mansiel, sort dan Consolidated Fund. Eski bann la pe ser sintir? Bien bann la pe dir ou ser sintir? Komie pansion Misie Bérenger finn touse, komie saler li finn touse, eski lepep finn dir li ser sintir? Bien sak lafin dimwa, li finn gagn so saler depite, so saler lider lopozision, so saler DPM, right, san okenn rediksion. Kone, Morisien finn subsidize sa bann klas bann politisien. Tou zot larzan sort dan, trwa kar sort dan konsomater so pos. E zordi zot pe dir konsomater la pou limem pena 15 000 roupi. Kone, pansion bann dimoun kouma SSR, bann dimoun kouma Anerood Jugnauth, mem dan sitiasion pli difisil. Kone, dan 1960, ti ena de gro siklonn, Alix e Carol. E Moris ti enn monocrop economy, ti ena zis kannasik. De siklonn kraze, gouvernman mintenir pansion iniversel. Lane 80, gran depresion ekonomik. Dan enn popilasion 600 000, ena 100 000 somer. Bon, 500 000 ti ena. 100 000 somer, setadir preske enn sinkiem popilasion pena travay. Depresion ekonomik, IMF dir aret ledikasion gratis, World Bank dir tir lasante gratis, e toulede dir aret pansion iniversel. Gouvernman finn avoy zot promne, gouvernman finn kontigne mintenir pansion a 60 an. E zordi, nou pa gagn konpran. Gouvernman finn gagn enn pei Eldorado pou roule. Mizapar ki finn ena bann gro gro skandal, de santenn de milion reward money, de miliar MIC, pei touzour enn pei Eldorado, e nou pa gagn konpran kifer pe fer lepep mizer, pe tir 15 000 roupi avek ti dimoun, pandan 5 an pou tir 15 000 roupi, par menaz pe tir 30 000 roupi. Kalkile sa dimoun mizer la, misie, madam, toulede inn ne apartir septam 69, zot pa pou ena sa 30 000 roupi la dan zot pos. Kouma zot pou santi zot? Kalkile oumem e ou madam, oubien oumem ek ou misie, zot ti pou gagn 15 000, 15 000, pa pou gagn 15 000, 15 000, pa pou gagn 30 000, pa pou ena 30 000 pou aste komision, pa pou ena 30 000 pou aste medsinn, me kouma pou santi ou? Ena boukou Morisien bien malad, pe koz 15 000, ena Morisien Kan li al farmasi, li aste par mwa medsinn pou 25, 30 mil. Mo pe pans bann pasian kardiak, bann pasian ki ena kanser e bann pasian ki ena maladi grav. Donk, ler e grav. Ler e grav, Morisien, Morisienn bizin reazir. E randevou tou sindika, aktivis e osi bann profesionel pe donn zot randevou, vinn Mahebourg le 15 novam pou ena miting, pou ena rali. Ou bizin montre ki kan ou'nn vot enn gouvernman, ou pa'nn donn zot kart blans. Bannla pa kapav desid ou destin, bannla pa kapav vini apovrir ou kont ou konsantman, kont ou gre. Ena boukou bann zafer bannla bizin konsilte ou, sirtou kan li konsern ou drwa a la propriete, drwa a la pansion iniversel. Vini, vinn met enn prezans sinbolik, dir non, nou pa dakor avek sa mezir la, ti bizin omwin konsilte nou. Leres, zot kapav les lor mwa, mo pou sarye lakrwa la pou zot, nou ava fight, nou ava challenge zot devan lakour, nou ava challenge konstitisionalite sa lalwa la, nou ava gete kot sa amene, pe inport bann reperkision, pe inport bann latak personel, mo pa pe retir okenn plint konstitisionel, batay legal e bel e bien angaze. An avan. Mersi. Mersi, Met Sanjeev Teeluckdharry. Donk, seki, avan termine, mo ti anvi poz zot tou enn kestion. Eski zot trouv lakes la vid pou gouvernman? Lakes pa vid pou gouvernman. Kestion ki nou bizin poze, eski lakes vid pou pey bann vwayaz ministeryel, pou aste bann limousinn pou bann minis, pou bann fonksioner, pou donn bann golden handshake ex-gouverner labank, pou pey bann advisor, pou pey tou bann nomine politik? Eski lakes vid? Vwala. Dayer, mo krwar, indikasion Labank Moris mem, se enn indikasion montre ki nou ena 13 mwa rezerv. Donk, touris pe kontign ogmante, donk lekonomi an bonn sante, hein. Dayer, ek FMI, Labank Mondial, nou ti gagn reynion, mwa, nespa, Jean-Claude ti ansam, nou gagn reynion, kot bannla ti dir nou lekonomi depi avan 2014 pe demare, e li pe kontign fer progre. Donk, FMI pa finn defie nou lor la. Donk, ki FMI, Labank Mondial, zot pe montre ki Moris enn de meyer pei dan Lafrik ki pe devlope. Dayer, si ou get devlopman dan Moris, ou gete, ou pran 10 an, 15 an de sela, ou pou trouve kantite devlopman ena. Donk, li pa kapav vinn enn pei kot bann ris pe vinn pli ris e bann pov pe vinn pli pov. Vwala, exakteman. Parski nou, nou lepep, nou pe trouv ki lakes la, li vid. Zis pou lepep. Me pou gouvernman, li pa vid. E tou resaman, ti ena enn ansien gouverner de Labank de Moris. Tou resaman, ti ena enn ansien gouverner de Labank de Moris ki ti gagn enn golden handshake de 5.5 milion de roupi, alor ki ti ena bann skandal lor so garson. Donk, nou trouv sa ki li pa zis, alor lepep, si zot trouv sa li pa zis, ki pe fer domine zis avek lepep, e gouvernman pou li ena larzan, vinn partisip dan nou rali le 15 novam a 14 er akote Beau Vallon Mall. Vini an gran nonb, vini, setadir bisiklet, vini an bisiklet, loto, moto, vini, vinn montre ki nou lafors sitwayenn li pli for, linion fer lafors, e nou invit tou bann zournalis vinn kouver nou, ankouraz nou pou al pli lwin, e parski nou ena 4 an pou ale, ena 20 miting o program e 20 manifestasion. E zis pou dir zot ki apre le rali, nou pou ena enn ti rasanbleman, enn ti kozri, e zot kapav kouver nou. Enn ti pwin bien inportan pou nou. E mersi. E si nou ena bann kestion, lapres, soyez la bienvenue. Nou pou reponn zot avek plezir. Donk, Yer, lakomision dexper lor lakestion de reform, inn ouver, inn demann partisipasion bann, eski zot pou partisipe oubien zot pou fer lapolitik de laport ferme? Zot pou partisipe, zot pou avoy email, enn email pcr@globeandnews.org. Eski zot pou partisipe dan sa bann konsiltasion ki ena dan lesemenn a venir? Ekoute, nou aprann li par lapres. Yer, atraver konferans de pres ki le responsab inn fer, ok? E donk, le komite exekitif de la federasion, nou pa ankor pans lor la. E donk, nou pou diskit lor li e apre sa moman, nou pran enn desizion. E osi, nou pran enn desizion osi, petet o nivo di fron, parski ziska zordi, nou lavwa pa'nn ekoute. Donk, nou bizin enn konsansis e a se moman la, nou kapav pran enn desizion si nou pou partisipe ou non. Me seki nou kapav dir ou, nou finn fini deza dan plizier deba, nou finn donn nou pozision bien kler lor zafer de la pansion iniversel. Donk, pou nou, nou mintenir li, nou mintenir ki la pansion iniversel, li pa ti enn size ki ti debat pandan lakanpagn elektoral, ok? Le gouvernman ti bizin ena le kouraz vinn ar sa dan so manifes, ou si li anvi fer li dan 4 an, li vinn sa dan so manifes, ok? Nou ena bann propozision, nou kone kouma pou kapav antre. Dayer, kouma Met Legare inn dir ou, sa sorti dan Consolidated Fund, tou prodwi pe ogmante. Donk, indirekteman avek la TVA, Consolidated Fund pe kontign gonfle. Donk, nou pa trouv larezon ki fer inn bizin koumsa abriptman anlev le BRP. Me kouma mo dir ou, nou pa ankor diskit li o nivo di komite exekitif, nou pou diskite, nou pran enn desizion. Non, me ladiskision pou fer laba. Se avek Misie Payet, avek Misie Soumana Cissé. Wi, se sa. Setadir, ou kapav koze lor lari, ou kapav fer ou tapaz, me selman, laba ki pou ekout ou, ki pran an konsiderasion seki ou pe fer. Wi, kestion inportan, posibleman avan Deepak pou donn so refleksion. Me nou, setadir Front Commun, nou trouve deba la inisialman li fose. Parski komite lor pansion, li pe koz, li pe baze lor lesperans de vi. Li pe dir lesperans de vi a Moris li tan, donk nou repous pansion la inpe plis. Li bizin pa fer erer. Pansion se pa enn kas pou al aste serkey, pi atann dimoun la mor dernie ler, donn li sa. Parski rasional pansion, kouma finn dir dan parlman a Moris e kouma finn rekonet par Nasion Zini, se parski dimoun la pe kontribie, ariv enn ler retourn li sa kouma enn kontribision. Se akoz de sa apel sa pansion iniversel a 60 an. E osi, zot pe dir lesperans de vi, sou zot koreksion, se pa li 73 an, right? Me sa dimoun ki pe viv 73 an la, inn gagn so pansion a laz 60 an. 60 a 65 an, li pa'nn fer enn traverse di dezer, li pa'nn fer enn grev de lafin, li pa'nn ser sintir, li pa'nn ser lestoma, li ti ena so 15 000 roupi pou al aste so bann komision, li ti ena so 15 000 roupi si li ti anvi pou aste medsinn, inn permet li viv ziska li'nn viv. Aster kan ou tir sa pansion la, eski ou kapav expect lesperans de vi res parey? Kone, li pa enn kalkil matematik sa, ki ou panse kan ou ogmant laz pansion, fer li vinn 65 an, lesperans de vi res parey. Right? E Morisien, sa dimann sirtou bann sindika, laplipar Morisien, zot travay, zot viv ziska laz 60 an, zot pena gran savings. Sirtou bann paran ki pe fer bann zanfan etidie. E savings, setadir ki zot atann gagn sa pansion la pou kontigne roule. E nou pa kapav dir zot ki, kouma dir, kouma save avan mem, me kouma zot pou viv. Dir zot, kouma dir, vini avek enn plan aktier, nou kone enn ladan, se enn aktier. Kone, Morisien, sirtou klas travayer, kone ki apel fer zefor pou zwenn de bout, living from hand to mouth, sirtou bann travayer manuel. Zot koumsa, pa kapav expect zot finn save, lerla dir zot koumsa carry on, pran plan lasirans, Okontrer, sa se enn proze kapitalis. Gouvernman ki pe rod dir? Pe rod dir tou dimoun al kontribie dan enn plan pansion, atann apre 65 an, la zot pou gagn pansion. Antretan, kontribie, al fer bann lasirans vinn pli ris. Bann lasirans la deza bien ris, fer zot vinn pli ris, kontigne kontribie. Bann seki pena plan dasirans, al pran plan dasirans. Se sa lozik, setadir gouvernman pe vini avek bann seki nou apel afterthought, setadir apre kou. Parey kouma Income Support Scheme. Ler zot trouve, sindika finn fer manifestasion a Port-Louis, aktivis finn fer manifestasion a Rose-Hill, la zot vini avek income support, la zot trouve popilasion touzour amer, la zot met enn komite, nou apel sa enn fos, fos komite. Nou apel sa bann manter, nou apel bann dimoun ki pe kokin pansion, nou apel zot bann voler. Mo dir zot, si zot anvi pourswiv mwa, zot kapav pourswiv mwa. Mo pe dir ki sa desizion la, se enn vol, se enn eskrokri politik ki zot pe fer avek popilasion. Mo pas laparol a Misie Deepak Bheele. Bon, setadir, kan nou pe tann sa komite dexper la, hein, donk, kouma dir, nou, sirtou nou, kouma mo dir, nou gagn enn ansien dimoun de Business Mauritius ki laba, nou trouv bann zenn, koumansman, mem dan zot konferans de pres, zot fini dir ou, zot fini montre ou ki direksion zot pe pran, zot pe dir ou, dimoun bizin koumans ramas kas. Kan dimoun pe dan lepouvwar, e biro statistik prev alapwi, ou al get rapor, pe dir ou, propensity to save, li preske nil. Landetman, li gro. E dan komite dexper, be kot bann fors viv, bann dimoun kouma Sandy Teeluckdharry, bann dimoun ki ena lexperyans, bann sindikalis, pa pou tou sindikalis, sindikalis pena bann profesionel ladan. Alor, ou pran zis enn ti group dimoun, parski nou tou ti bizin met nou latet ansam, parski la nou fini trouve dan zot konferans de pres, ki zot fer, zot fini pran enn pozision pou kraze. Nou pa trouv enn pozision kot ena konsiliasion, kot pou ena enn mediasion pou gete kot nou kapav trouv enn formil. Donk pou nou, nou pou bizin demann kestion, kouma nou swazir ou komite dexper, e si nou pou ale, nou pou bizin, biensir, o nivo nou santral sindikal, pli partikilierman o nivo santral sindikal, nou pou bizin analize nou, lerla nou kapav vinn ek enn pozision komin, me le konba kontigne, nou, nou pa pou sede, nou, nou pa pou krwar ki sa komite dexper la, zis enn sel kiksoz petet ki bon ki zot kapav pe fer, se enn konba ki nou ena mene ankor enn fwa, ek bann kamarad ZWF, se remet NPF. NPF, se enn tor imans ki lansien rezim finn fer, pou bizin remet NPF, enn dimoun lafin so karyer, inn kontribie li. Dimoun pe travay, nou pe kontribie nou fon pansion. Pa vinn dir nou, kan ariv nou zour pou nou gagn nou pansion, nou pa kapav gagn nou pansion, se enn pansion kontribitif. Pa vinn, kouma dir, pe vinn fer krwar, kouma dir, sa pansion la finn sort zis dan pos gouvernman ou anplwayer, me pe donn nou kado. Non, nou kontribie pou sa fon pansion la, e si ena pou revwar kouma nou kontribie nou fon pansion, parski lavenir pe vinn difisil, ti bizin diskit ar nou, pa fer bann dimoun ki pa konserne direkteman ladan, inilateralman pran bann desizion. Donk, nou bizin revwar sa, kouma dir. Enn bann atribision de sa komision la, se remet sistem NPF, pandan ki fer faz de CSG, me zot konba li pou long la, parski, kouma Misie Payal inn rod mwa, pou ena ant 12 mwa e 18 mwa pou pou met le rapor, e le rapor sera soumi o gouvernman. Le gouvernman ena so time frame osi, setadir enn batay 2 an, 2 an edmi, pou ale, eski zot pou kapav tenir le ritm la, lor enn batay de 2 an edmi? Nou, le sindika, definitivman, nou, li bon ki nou dir, pe koz inpe plis pou bann kamarad sindika, ti pou fini privatiz lasante dan Moris. Mo rapel lepok Deerpalsing desann lor terin. Fini pran desizion. Delo ti pou fini privatize. Fode nou desann lor terin, enn long batay inn amene pou finalman gouvernman rekile. Donk nou, nou pa pou, le mouvman sindikal pa pou rekile. Pa pou rekile, sirtou, ou kone ki bann latet ena dan sindika, nou pa lager pou nou pos, nou lager pou lintere laklas travayer e nou pou fonse ladan. Donk, ala, se... Nou osi, nou, bann, kote bann aktivis, patron Patrice nou pansion 60 an, nou osi nou pa pou kile, nou pou al ziska bou. Si bizin al mem ziska 2 an, 4 an, nou pou al ziska bou. Zisteman, etan done ki ou manm de sein d'enn sel platform ini. Wi, nou fer nou mie ini, nou ansam. Nou pou santi nou pli for ansam. Pou ena bann pozision komin, biensir, pou ena bann pozision komin. E kouma dir, isi, for Zwif, kapav pou ena bann kamarad sindikalis ki pa isi, me mo kone nou tou lor longer donn, mem longer donn, zot kapav depoz separeman, sa pa fer nanye, me selman, kan nou pe al depoze, ki ZWF pe al depoze, ki mo federasion pe al depoze, ki For Zwif pe al depoze, For Zwif, nou pran prinsipalman enn ou de portparol, nou pou ale dan mem direksion, fode kan nou ale, nou tou, mo dir, nou pe amenn sa batay la ansam, e kan nou frape, nou tou frap ansam. Donk, kouma nou ve dir, linite pou fer lafors, lame dan lame, nou pou zwenn, pou nou kapav konbat zot. E kouma mo ti dir taler la, mo ti sit enn zafer, mo ti dir, sime la, li bien, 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 bien lwin, bien, bien long, lasours kot nou tou pou al bwar. Donk, se enn long sime. Dayer, sa desizion ki inn pran par nou institision ki nou met dibout la, li dir ou 5 an, si ena pou 5 an manz ar zot, nou pou manz ar zot, e nou pou kontign manz ar zot. Zis pou donn enn lexanp, hein, petet li pa lor mem topik, me petet ti lepep rapel, an 2000, hein, li pa lor mem size exakteman, me sa finn zordi enn bel reperkision lor lapopilasion e sa pou ena enn reperkision terib lor nou sistem ekonomik. An lan 2000, General Workers Federation, nou atir latansion ki pe donn 50 poursan lenerzi a bann IPPs. Nou finn sorti koumsa, nou ti sorti kont privatizasion CEB. 25 an apre, nou gagn pasians, nou kontign kriye, 25 an apre, nou trouve. Nou ti dir, nou pou vinn otaz di sekter prive. Ki'nn arive zordi? E sa problem la pou dire pandan 3 an la. 3 an nou pou viv dan sa sispans, at any time kapav ena delestaz. Parski blackout pa pou ena zordi, parski lesistem finn ameliore zordi. Me delestaz pou ena. Pou ena, pa pou kapav sorti de la, parski pa finn pran bann desizion ki bizin pran, finn kontign dormi, IPPs pou fer, res trankil. E zordi, kouto anba lagorz, nou pou gete ki pou fer. Alor, laklas sindikal, nou ena pasians. Parey pa pansion, nou pe dir, nou pe dir, nou pe dir, pou ena rezilta. Pou ena rezilta, nou pou trouve. Petet, nou zenerasion pa pou la, me ou pou trouv rezilta. Setadir, reynion se 15. Pou Riaz, nou kapav dir, Riaz inn fer enn manifestasion se matin. Non, pa li ti bizin la, se dimoun la, non, seki nou pe dir, aktielman la, aster la mem li finn fer enn manifestasion, pe pourswiv li, li bizin lapolis. Jane Ragoo malad. Donk, seki nou kapav rasir ou, ki Riaz, li totalman ar nou. Seki mo kapav dir, li sone la, li dir nou, pandan sa, li pe bloke. Donk, parski le sindika, kan nou koz sindika, nou pa enn sel portparol. Si Clancy pe koze, pa neseserman mo bizin koze. Lide la, li mem lide, vremem. E souvan, vreman, zot fer konparezon pou lezot pei, Lafrans, li pansion, li fer laz, li pa 60 an, li plis, Langleter, pansion se 68, zafer koumsa. Souvan, zot fer sa bann konparezon la, e ou ki Wi, setadir petet Lafrans pa kapav konpar Lafrans so saler minimal. Lafrans, ou ena tou kalite alokasion. Lafrans, so sistem ledikasion, so sistem lasante, li diferan avek Moris. Lafrans ena teknolozi de pwint de lamedsinn. Gran, gran operasion zot fer. E isi, ou pa kapav konpar oumem avek sa kantite, kone, enn Franse somer dan La Réunion, li kapav vinn pas 3 mwa vakans a Moris. E enn fonksioner morisien, avek so lapey, li pou difisil pou li al pas 3 mwa vakans, mem 1 mwa vakans a La Réunion. Ou bizin konpar likes with likes. E ou pe koz Langleter, mem zafer. Ou ena boukou bann alokasion an Angleter ki a Moris ou pena. Moris pa enn tigit alokasion. Par exanp, etidian ti bizin, ti pe al liniversite a tan parsiel, pa ti bizin peye, sa osi pe retire. ti ena bann zanfan lekol maternel, ti pe subsidize zot, e ki nou pe aprann, edikasion pre-primer pou retire. Be, sa li bien inkietan. Premie bidze li koumsa, deziem bidze fer nou gagn plis per, trwaziem, katriem, sinkiem bidze, be la, popilasion tromatize. Right? E nou bizin sa pansion la, parski sa li enn nesesite pou boukou dimoun. Se akoz de sa, panse oumem, ou pou gagn 60 an, ou pou ena 15 000 roupi an mwins. Ou madam pou ena 15 000 roupi an mwins, setadir ou menaz pou ena 30 000 roupi an mwins. Kouma zot pou fer fas? E pe gete, pe tir 2,75 dan lesans, pe ogmant dile par 10 roupi. Prodwi letie, yaourt, tou zafer pe ogmante. Inflasion, nou rant dan enn spiral inflasion. Taler la, nou ti pe koz gouverner labank, gouverner labank Moris. Moris enn pei kot ou al enn gran labank kouma MCB, kouma SBM, pou dimann zot 500 dolar si enn fami pe parti, oubien 500 ero, bann la dir ou vini semenn prosenn. Apre enn semenn, ou pou gagn 500 ero oubien 500 dolar. Se koumsa ki pou roul lekonomi. Se koumsa gouverner labank finn roul labank santral, e eski li merit 5,5 milion roupi kouma handshake? Poz oumem lakestion, kot nou pe ale? Nou kontigne res trankil, right, fer kouma Mahatma Gandhi, pa trouv seki move, pa tann seki move, pa dir seki move, inn ariv ler pou reazir e randevou a ou. Vini le 15 novam, parski li konsern ou osi sa. Ou pa pou gagn sa pansion la, ou fami osi pa pou gagn sa pansion la. Pandan 5 an, ou pou apovrir, apovrisman zeneralize de tout lapopilasion. Mersi. Popilasion zame pa pou aksepte ou dir apovrir li par 15 000 roupi. Si ou dir li, li pa pou ena 15 000 roupi pou tir rasion, pou tir medsinn, eski ou panse li pou aksepte sa? Li pou dir ou koumsa, non, mo bien kontan misie Bérenger, mo enn militan koltar. Nou ti zwenn enn dan Rosil, ti dir nou depi 69, li mars avek Paul Bérenger, be la, inn ariv ler pou dir misie Bérenger retourn pansion. E petet mo kapav dir, antan ki enn travayer sosial profesionel, tou dimoun pe strese. Ena enn stres. Nou al get, le minis mem pou konfirme, nou al get BSS, konbien dimoun pe bizin al swiv tretman. Donk, dimoun pe strese. Mo ena enn kamarad dan travay mem, li ti pe panse pou al pran retret la. Toulezour li plengne, toulezour li pe plengne, dir, mo ti krwar mo pou, bann la fini kokin, preske 200 000, pa 300 000 par an. Donk, kouma mo pou fer? Kouma mo pou fer? Mo fini prozekte pou mo fer tel, tel, tel zafer. Ala tou dan enn sel kou, tou finn kase. Donk, li extrememan difisil, nou pa kapav dir ki lagros popilasion ki vot le gouvernman, zot tou desi. Nou kapav dir ou, 99 % de lapopilasion desi ek sa pozision la. Donk, li pa enn zafer politik, li enn zafer kot li raport enn desepsion dan lapopilasion. Se poukwa nou pe demann le gouvernman, san fer lapolitik, nou pe dir gouvernman rektifie letir, parski kanmem, si li rektifie letir, li pou redonn lespwar bann lapopilasion de Moris an zeneral. Politik. De politisien lor latab la, dir ki parfwa kan ti anons 5 000, apre li monte, li monte, li monte. Wi. Bann politik osi, bann lider politik, bann formasion politik, ena zot la. Ena zot responsabilite dan sa zafer. Depi 57, li vini, ogmante, 76, vini NPF, apre ki mwin de, kouma pou fer lemond politik pa servi sa pansion la pou gagn eleksion? Kone, pansion, se enn drwa iniversel depi 1958. An 2014, li vre, gouvernman ti gagn eleksion, ti ogmant pansion, ti fer li vinn 5000 roupi. E gouvernman dalor osi ti ogmant saler bann cleaner ki ti pe tous 1500 roupi. Zot ti ogmant li de 1500 roupi, ti vinn 5000, e zordi zot gagn anviron 15000. Setadir, lespas 10 an, zot saler inn miltipliye par 10. Right? E pansion, se enn zafer ki konsern welfare state. Ou pa kapav fer politik apre ou pa pans an term welfare de lapopilasion. Li toutafe lozik ki bann gouvernman vini konsolid welfare state e non pa apovrir popilasion. Right? Mo panse ki enn gouvernman ki pena a ker welfare state, be gouvernman la, so bann zour li konte, so bann zour li nimerote. Parski let imin, li bizin o sant de tou devlopman, o sant de tou progre. Pa kapav, kouma dir, dir li kontribie e ler ariv so ler pou pas lakes, dir li vini apre 5 an. Li pa lozik. Right? E pansion, zot pe dir li insoutenab. Mo pa trouv li insoutenab. Mwa, mo pe dir ou, parski popilasion mem ki pe kontribie trwa kar dan Consolidated Fund. Ogmant reveni, diminie bann depans ministeryel, diminie bann extravagans. Par exanp, dan plint Nishal Joyram, nou dir, kifer ena 24 minister pou enn popilasion 1.2 milion, e o Singapour, ena 6 milion dimoun, laba ena 15 minister. Isi, nou ena 24 minister plis 10 junior minis. Me kifer ena enn ledikasion, apre enn lot ledikasion tersier? Pa kapav fuse lanvironnman, local government, infrastructure. Pa kapav fer vinn enn sel. Koumsa, ena enn kantite bann organizasion ki pe fer mem travay. Duplicity of resources, sipa IPCC, National Human Rights, NPMD, zot pe fer mem zafer, pa kapav fuse, pa kapav, kouma dir, diminie bann gaspiyaz resours. Ou get bann konpagni kouma Air Mauritius, ou poz kestion pou enn sanpion. Komie manager ena, komie direkter ena, komie CEO ena? Koumsa, dan boukou parastatal, enn kantite advisor ena. Diminie sa bann depans extravagans la, kouma biro lodit sak lane fer rapor. Ena bann depans ki, a se zour, pa pe adrese e fer bann zafer ki pou ogmant reveni. Dan plint Nishal Joyram, nou met omwin 10 mezir ki kapav ogmant reveni. Sa fer gato la grosi, pa fer gato la retresi. Demin, ou gagn dimal dan ledwa, ou al kot dokter. Dokter la bizin geri ou ledwa e non pa li anpit ou lebra. Ou enn paran, ou zanfan dir ou koumsa, profeser, so leson, leson pou profeser pe ogmante. Ki ou dir li? Ou dir li, aret al leson, aret al lekol, oubien ou travay ou adisionel pou fer, pou zwenn sa depans la. Me se sa, gouvernman pe trouv lavwa fasil, koup pansion dimoun, korek, kas pou reste, kas pou reste ki pou fer? Depans extravagan, vwayaze anplis, fer depans ministeryel anplis, ogmant per diem. Gouverner labank so per diem 70 000 roupi par zour. Komie fonksioner, komie bann kad, komie bann nomine politik, zot per diem ete? Si ena zot dot kestion? Non? Ok, mersi pou zot, tou zot prezans zordi. Mersi tou nou bann invite. Malgre zot vinn la, zot letan bien sarze, zot vinn prezan. Mersi boukou. Nou terminn sa konferans de pres la zordi. Randevou le 15 novanm, Beau Vallon Mall, Mahebourg, a 14 er. Mersi.